Haleluya. Patia Yesu. Uhimana chiwa. Naamini kama kuna kitu ambacho Mungu amefanya. Iza imana Unasikia urumva hakizimiti. Nimba mutakaruka. Kora cyane urumva. Ntabwo ubabara. Yakize. Yagiye. Patia Yesu. Sema Yesu ni mponyaji. Tuvuga ngo Imana irakiza. Nada imani ni kumukisha. Ufite wacu Imana irakiza. Imana ikumbira ngo Satani ashaka kugira ngo yohereze ibitero cyane guteza umutwe ugasinzira. Kuna wakati ilikuwa natafuta bikufikishe wakati ya kukosa kufanya insomni usipate usingizi. Aho wari bizagere ukajya uri bitotsi mu ijoro ryabo. Lakini ariko Imana yakishije. Wende na suri ya kitendo. Ugende kandi biza